Fakatulou atu. Tapu ki he ʻAfio ʻa ʻImanuela, ko e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he fānau mo e fanga mokopuna ʻo e houʻeiki. Tapu foki ki he ongo taulaʻeiki fakakolo, ʻiate koe Toketā Tuʻikolongau Halafihi, ʻo mo ʻEletā Sione Fīnau. Tapu ki he tuʻunga fale kotoa pē ʻoku mamata mai he ope ki he lēsoni ʻo e uike ni. Pea ʻoku ou kole ke hūfanga ʻi he fakatapu ko ia, kae ʻoatu ha talitali lelei kiate kimoutolu kotoa pē. Kole pē ki he tangataʻeiki ʻEletā pea mei Uelingatoni, Sione Fīnau, ke ne takimuʻa ʻi he lotu. Ke tau lotu. ʻE Tamai angalelei, ʻoku mau hanga kiate koe ʻi he houa ko eni, ka mo e loto fakaʻapaʻapa moʻoni. Tāpuekina e ngāueʻanga ʻa e lēsoni ʻo e uike ko eni, ʻe Tamai, ke hanga ʻo fakamānavaʻi. ʻE hoko ia, ʻe Tamai, ʻo fē ha feituʻu ʻe vahevahe ai ʻa e lēsoni ko eni, ʻe ʻa pē ai ʻa e ʻAfiona, ʻe Tamai. Tokoni mai ā, ʻe Tamai, ka ke tataki kimautolu ka mau fakaongoongo atu. Mau kole kotoa ngaahi mālohi ni ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Mālō ʻaupito ʻe ʻEletā, hono maluʻi pea mo hono tataki e ngāue ʻaki e lotu. Kae ʻatā e talateu ki he lēsoni ʻo e uike ni. Kole pē ki he ʻEiki ke ne hanga ʻo maluʻi ʻa ʻetau vahevahe. Ko e fakavaʻe ʻo e kikite, Foundations for Prophecy. Tuku ke u lau atu ʻa e veesi fakatefito, ʻAisea vahe 6 veesi 8, ʻoatu pē mo e kiʻi talateu nounou pea tau hoko atu. ʻAisea vahe 6 veesi 8: Pea ne u fanongo foki ki he leʻo ʻo Sihova, naʻe pehē, Ko hai te u fekau? Pea ko hai ʻe ʻalu maʻatautolu? Pea ne u toki pehē, Ko au eni, ke ke fekau au. Ko au eni, ke ke fekau au. ʻOku aoniu ʻa e ʻOtua, ʻoku pule tapuekeʻi. Pea ʻoku makatuʻunga eni he meʻa lalahi ʻe ua fakatatau ki he talateu ʻetau lēsoni. ʻUluaki pē, he ko e ʻOtua ē naʻa ne fakatupu ʻa e foʻi māmani ko eni. Ko hono ua pē, ko hono ʻulungaanga. ʻI he uike ni leva, te tau tahataha atu ke loloto ange ʻetau vakai ki he taloni ʻo e ʻOtua. Naʻa tau ʻosi ala tautolu ki heni he uike kuo ʻosi, pea mo e lēsoni he uike kuo ʻosi, kau ai mo e ongo selafimi. Pea naʻa tau talanoa heni he uike kuo ʻosi he tohi ʻa Fakahā vahe 4, pea mo e vahe 5. Ka ʻi he uike ni, te tau toe tahataha atu ke loloto ange ʻetau ako ki ai. Meʻa pē ʻoku fakamahino mai he talateu e lēsoni, ʻoku feinga mai ʻOtua ke fakamoʻui ʻa kitautolu fakafoʻituitui, mo kitautolu, ko e foʻi lea naʻe ngāueʻaki he ʻEletā mei Noumea, haʻa tangata. Us as individual and humanity. Ko ʻene feinga mai ke fakamoʻui kitautolu fakafoʻituitui pea mo haʻa tangata. Ka heʻikai te u toe fakalōloa atu ai, fele pē ʻa e ngaahi konga kehekehe lēsoni he ngaahi ʻaho ko ē ka hoko mai ke te mo lava tānaki mai ai, pea toe mahino ange ʻetau maʻu. ʻAlu ki he ʻuluaki ʻaho, ko au eni, ke ke fekau au. Ko au eni, ke ke fekau au. ʻEletā Sione Fīnau, talanoa mai ange ki he laʻi loungutu ʻuli ʻoku fakamatala ki ai ʻa e palōfita ko ʻIlaisiā, ko ʻAisea, kātaki. Fakamāfana kiate au e ako ko eni, ongo tangata. Ko e vahe eni naʻe malangaʻi, pea naʻa ku tali ai ko ē ke u fou he vai ʻo e papitaiso. ʻAki pē ʻuhinga, pea ʻoku ou fakamālō ki he tataki ʻa e ako lēsoni, ke ʻomai e fakakaukau ko eni ke u talanoa ai. Pea ʻoku ou tui ko e vahevahe ia mei he aʻusia. ʻI he, ko e veesi 5 ʻoku fakatefito ai ʻa e fehuʻi ko eni ʻoku fai, ʻoku ʻomai kiate au he houa ko eni. Ka ʻoku pehē hono fakalea. Tohi ko ʻAisea. Pea ne u toki pehē, kuo u malaʻia au he kuo u ʻauha. Koeʻuhi ko e tangata loungutu taʻemaʻa au. Pea ʻoku ou nofo ʻi he lotolotonga ʻo e kakai loungutu taʻemaʻa. He kuo u mamata ʻa hoku mata ki he Tuʻi ko Sihova ʻo e ngaahi kautau. ʻOku mālie pea ʻa e talanoa pea mo e fehuʻi ʻoku ʻomi he houa ko eni. Ko e taimi ko ē ʻoku te talanoa pē ʻoku talateu ʻaki heʻetau lēsoni he ʻaho ko eni. Ki he langa naʻe fai he kau tangata ko eni mo e meʻa naʻa nau hanga ʻo teuteuʻi e kiʻi foʻi loki ko eni. Ko e taimi ko ē naʻe fakaulo ai e maama. Toe hanga he maama ia taʻaki mai ngaahi meʻa naʻe ʻikai ke nau lava nautolu ʻo sio ki ai. Hanga he maama ia ʻomai e ngaahi minimini meʻa hūfanga he fakatapu naʻe ʻikai ke lava kinautolu ia ke sio. ʻO toe kovi ange ʻa e kiʻi foʻi loki ia ko ē naʻa nau fakakaukau, nau hanga ʻo renovate ke fai ʻaki e ngāue. ʻOmai ko ē ki he talanoa ko eni. Taimi ko ē naʻe sio ai pe naʻe mamata ai ʻa ʻĪsaia ki he taloni ʻo e ʻOtua, ki he fepunaʻaki holo ʻa e kau selafimi mo hono ngaahi kapakau pea mo ʻenau hiva, mo ʻenau hiva fakafetaʻi ʻoku māʻoniʻoni, ʻoku māʻoniʻoni ʻa Sihova. ʻO maʻu ʻe he tangata ko eni kiate ia, kiate ia, ʻoku ʻikai ke feʻunga ia, pe ʻoku ʻikai ke taau ke fakahoa ia ki he ngaahi meʻa ko eni ʻoku lava sio ki ai. ʻA ia ko e fakakaukau ko eni ʻoku ʻomi he fakakaukau ko eni. ʻI he tohi ko ē ʻa Mātiu vahe hono 12 pea mo e veesi hono 34, ʻoku pehē hono fakalea, ʻA e hako ʻo e ngata fekai, ʻe fēfēʻi hoʻomou faʻa lea lelei, ka ʻoku mou kovi pē, he ʻoku lea ʻa e ngutu mei he meʻa lahi ʻoku ʻi he loto. Ne? ʻA ia ko e taimi ko ē naʻe sio ai, mamata atu ai ko ē ʻa ʻĪsaia ko eni ki he fepunaʻaki pea mo e ngāue naʻe fai ʻe he kau selafimi mo ne vakai atu ki he taloni ʻa e ʻOtua. ʻE ʻĪsaia, ʻoku ou ongoʻi au, ʻoku ou malaʻia, he ko e tangata, ko e ʻauha au, koeʻuhi ko e tangata loungutu taʻemaʻa. Pea ko hono ʻuhinga, ko e ngāue ko ē naʻe fai ʻe he kau selafimi, ko ʻenau hiva pea mo hono fakalangilangiʻi e ʻOtua. Ongoʻi ʻe ʻĪsaia kiate ia, ʻikai ke ngata pē kiate ia, ka pehē ki he kakai ko ē ʻoku ʻi, ʻa e kakai ko ē ʻoku ʻi hono tafaʻaki. Pehē ʻe ʻĪsaia, mo e kakai ʻa kimautolu ni ko e kakai ʻoku loungutu taʻemaʻa, he ʻoku mau mamata, he ʻoku mamata hoku mata ki he tuʻi ko Sihova. ʻOmi ko ē ke toe ofi ange kiate kitautolu, kau fanongo kae pehē kiate kitautolu. Ko e taimi ko ē ʻoku tau ofi ange ai ki he ʻOtua, taimi ʻoku tau hanga ʻiloʻi ange ai ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa ʻete moʻui. He ʻikai ke u lava au ʻo mamata ki he taloni ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku ou tui ko ʻene folofola, ʻoku ne hanga fakafofongaʻi mai e ʻOtua ʻi he feohi ʻoku tau fai he māmani. ʻOku ou tui ko e taimi ko ē ʻoku te lau ai, ko e taimi lahi pehē. Taimi ko ē ʻoku ou ako ai ko ē ʻa e folofola, ʻoku ou nofo au ʻo ʻiloʻi e fehālaaki ko ē ʻe taha kehe. He? ʻA ia ko e taimi ʻoku hala ai. Ko e meʻa ko ē ʻoku ʻomai ʻe ʻĪsaia he fakakaukau ko eni. Ko e taimi ko ē ʻoku ou sio ake ai ko ē he lēsoni pe ʻoku ou toe ofi ange ai ki he folofola, totonu ke u hanga ʻiloʻi ange ai e tuʻunga, pea mo e angahalaʻia ko ē ʻeku moʻui. Pea ko e ʻuhinga eni te ʻiloʻi ko ē ʻete angahalaʻia pea te nofo ai. Ka ʻoku ou hanga ʻiloʻi e tuʻunga ʻoku ʻi ai e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku māʻoniʻoni, ʻoku māʻoniʻoni. Pea hanga ʻiloʻi e angahalaʻia ʻeku moʻui, pea u feinga leva. Pea u feinga leva ke tuku e meʻa ʻoku ne hanga ʻo fakamavaheʻi au pea mei he ʻOtua. Ē? Ko e laʻi loungutu ʻuli ko ē ʻoku talanoa ki ai e folofola, he ko hotau ngutu ʻoku ne hanga ʻo ʻomai e meʻa ko ē ʻoku nofo ʻi hotau loto. Kapau ko hoku loto ʻoku ou houngaʻia he ngāue kuo fai ʻe he ʻOtua maʻaku, ko e lea pē ʻoku lea ʻeku ngutu ko e fakafetaʻi pē pea mo e fakamālō. ʻĒmeni. Ē? ʻA ia ko e ngaahi meʻa ia ʻoku sio ki ai ʻa ʻĪsaia, ʻa e palōfita ko eni, he taimi naʻa ne ofi ai ki he ʻOtua, he taimi ʻoku ne ofi ange ai ki he maama ʻo e ʻOtua, pea ne toki hanga ʻiloʻi ʻa e tōnounou, pea ʻikai ke ngata pē ai ka ko e niʻihi ko ē ʻoku takatakai ko ē ʻi ofi kiate ia, ē? ʻE tohi pē ko ia ʻa ʻĪsaia vahe hono 64 pea mo e veesi hono 6, ʻoku mau tatau kotoa pē pea mo e taʻemaʻa. Pea ʻoku tatau ʻemau māʻoniʻoni kotoa pē, pea mo e ngaahi konga holo fakalielia, pea ʻoku mau mae kotoa pē ʻo hangē ko e louʻakau, pea ko ʻemau ngaahi hia ʻo hangē ko e matangi, kuo ne ʻavea kimautolu. Ē? ʻA ia ko e tui ko e fakaʻānaua ia ʻoku totonu ke tau maʻu he taimi ʻoku tau ofi ai ki he ʻOtua. Tau hanga fakatokangaʻi, tau hanga ʻiloʻi ʻetau tōnounou. Pea ʻoku ʻikai ke, heʻetau ʻiloʻi ko ē ʻetau tōnounou, ʻoku ʻikai ke tau nofo ai. Ka ʻoku hā, tau feinga, ke tau feinga, ʻe toki talanoa mai ki ai ʻa e ʻeletā, he taimi ko ē ʻoku tau feinga ai ko ē, he ngaahi, Ki he meʻa ʻoku te ʻiloʻi he tuʻunga ʻoku te ʻi ai, pea te feinga ke maʻu e lelei ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui pē ʻa e tāpuaki ʻe toki hoko atu ai ʻetau lēsoni. Mālō ko e kiʻi talatalanoa pē ia ʻi he konga ko eni, mālō. Mālō ʻaupito ʻEletā, tali mahino, pea mo loloto ʻa e fehuʻi naʻe tuku atu kiate koe, ka tau hoko mai ki he fehuʻi fakaʻosi ʻo e ʻaho, manatuʻi ʻoku mo lava pē ʻo fetalanoaʻaki. Talanoa mai ange ki he faitoʻo ki he ngaahi angahala, naʻe lava ki ai e palōfita, pea mo hono ikuʻanga. Mālō ʻaupito, Toketā. ʻIo, mālō ʻaupito ʻEletā, ʻoku ou kau atu pē he, mo tali atu ʻa e fehuʻi ko eni, hangē ko e fehuʻi, mo mai talanoa mai ange ki he faitoʻo, ki he angahala naʻe lave ki ai ʻa e ʻEletā, ʻa ia naʻe sio ki ai ʻa e palōfita ko ʻĪsaia. Hangē pē ko e meʻa ko ē naʻe lave ki ai ʻa e ʻEletā, pea mo e tā neʻineʻi ke lea pē ʻa e palōfita, ko ʻetau māʻoniʻoni ʻoku hangē ha konga holo Falelia. Huanoa kapau naʻa tau sio hangē ko e palōfita naʻa tau sio ki hēvani. Ke tau sio ki he masani mo e koula mo e fakaʻofoʻofa. Pea ko e vakai ko ē ʻa e palōfita kiate ia he taimi naʻe vīsone ʻo sio ki ai. Ko ʻene vakai ko ē kiate ia, tā ʻe taau moʻoni. Ko ʻene foʻi fakalea pē ia ʻene fakalea ko ē heʻene tohi. Ko e loungutuʻu ia. ʻA ia ko ʻene hanga ia fakahoa ia pea mo e fuʻu masani ko hēvani. Ko e konga holo Falelia moʻoni moʻoni pē ʻa ʻete faiʻaonga pea mo ʻete moʻui. Ka tuku pē muʻa ke tali atu ʻa e fehuʻi ko eni, hangē ko eni, ko e hā e faitoʻo. ʻOmai pē ʻa e ongo potohi ko eni, ka tuku pē ke u lau atu he ʻomai pē he ongo potohi e talanoa pea mo e tali ki he faitoʻo. ʻĪsaia vahe 6 veesi 6 ki he 8. Pea naʻe toki puna mai ʻa e tokotaha ʻo e selafime kiate au, naʻe ʻi hono nima ʻa e malalaʻi afi, ʻa ia naʻa ne toʻo ʻaki ʻa e hikofi mei he feilauʻanga. Pea naʻa ne ʻai ia ki hoku ngutu mo ne pehē, vakai kuo tau ʻa e meʻa ni ki ho loungutu. Pea kuo toʻo ʻo ʻave hoʻo hia, pea kuo fakamaʻa hoʻo angahala. Pea ne u fanongo foki ki he leʻo ʻo Sihova naʻe pehē, ko hai te u fekau, pe ko hai ʻe ʻalu maʻatautolu? Pea ne u toki pehē, ko au eni, ʻe fekau au. Ka mahino pē he veesi ko eni ʻa e founga pea mo e faitoʻo ko ē ki ai. Pea ke tau lava tautolu faitoʻo kitautolu. Faitoʻo, fai pē ia pea mei langi. Toe tānaki pē mei ki ai e tohi ko ē ʻa Fakahā, talanoa ai pē, puna mai e ʻāngelo, tohi Fakahā vahe 8 veesi 3 ki he 4, puna mai e ʻāngelo, ʻi he feilaulau, pea mo e ʻaiʻanga afi. Tānaki ki ai pea mo e ngaahi ʻakau namu kakala, pea mo e ngaahi lotu ʻa e kau māʻoniʻoni, tānaki ki ai. Ko e faitoʻo moʻoni moʻoni pē ia, ki he meʻa ko eni ko ē naʻe fai ki ai e sio. Hangē ko eni ko ē naʻe sio ki ai ʻa ʻĪsaia. Ē? Ka ko e mahino mo e uho ʻo e meʻa ko ē naʻe sio ki ai ʻa ʻĪsaia mo ʻene sio, ko ia ko e angahala ia. ʻI he taimi ko ē naʻe puna mai e selafimi mo e faitoʻo, ke faitoʻo ʻaki e afi hono ngutu, hūfanga he fakatapu, ko e fakatalanoa pē ʻo fakataipe, ka ko e sio ko ē ki heʻetau angahala. Ko e taimi ko ē naʻe toʻo ai. Pea ke sio he taimi ko ē naʻe toʻo ai, pea toki lea ai ʻa Sihova. Ko hai te u fekau, pea ko hai ʻe ʻalu maʻatautolu? ʻOtomētiki pē ʻa e kaila ʻa e palōfita, ko au eni, te u ʻalu. Ko ʻene matoʻo pē ʻa e tangai, ko ʻene toʻo pē ʻene kavenga mo ʻene angahala, ʻoku ne ongoʻi ia kuo mālohi hono sino, te u laka au, te u ʻalu au. Pea ko e manatu pē ki he taimi ko ē naʻe hāʻele ai ʻa Sīsū, ka naʻe ʻosi tala pē ʻe Sīsū ki he kau ākonga, ko hoʻomou ngafa ke ʻave ʻa e ongoongolelei ki he ngatangataʻanga ʻo māmani. Ko e taimi naʻe hāʻele hake ai ʻa Sīsū, ʻenau tuku toi takai holo, ʻenau ongoʻi, nau kei tuku toi holo pē, he naʻa nau kei takai holo pē mo e tangata, mo honau anga tangata. Ko e taimi naʻe hifo ai ʻa e Laumālie mo e afi ʻo tutu, ʻo ʻai ʻi honau ngutu. Naʻa nau toki tuʻu loto toʻa, ko au eni, fekau au ke u ʻalu. Naʻa nau hangē ha fanga pulu tousa ʻenau taimi ko ia. Nau pato he meʻa, pato, pato, naʻe ʻikai ke nau toe afe. ʻOku tatau tofu pē mo ʻĪsaia. Pehē pē ʻoku ʻomai kia kitautolu, taimi ko ē te tau ʻunuʻunu ai ki he ʻOtua, ka te hanga mai naʻa ko tautolu naʻa tau sio ki hēvani, kae lava ke tutu ʻaki ai pē kitautolu e afi. Kae lava ke tau kaila ko au eni, ko au te u ʻalu ke fai e fatongia. Pea ʻikai ke ngata ai he talanoa ko eni, hangē ko ʻene ʻasi ko ē he lēsoni ko e foʻi lea ko ena ko e seraph, pe ko e burning one, pe ko e vela, ko e meʻa ʻoku vela, pe ko e meʻa ʻoku lulo. Naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo fakamatalaʻi e ngāue fakaʻevangeliō ko ē ʻa Sione Papitaiso, ʻomai ʻi he ʻēlia ko eni. Ne hanga ʻo fakamatalaʻi, hangē ko ia Sione vahe 5 veesi 35, ko e maama vela mo e ulo ia. Pea naʻa mou loto ʻo fuoloa siʻi pē ke fiefia ʻi hono maama. Hanga ʻe Sīsū ʻo fakamatalaʻi mai e ngāue ʻa Sione Papitaiso, ʻo fakakaukau tatau pea mo eni. Naʻe fai ko ē he kau selafimi. Neongo ko Sione ia, ko e angahala, hangē pē ko kitaua. Pea naʻa ne fiemaʻu ʻa e kelesi, pea mo e fakamoʻui ko ia ʻa e ʻEiki. Pea naʻe tuhu pē ʻa e ngāue ʻa Sione ki he tokotaha ʻoku ne ʻomai e kelesi, pea ʻikai ke ngata ai, ki he tokotaha ʻoku ne ʻomai e fakamoʻui ka ko Sīsū. Naʻe hoko mai ʻa Sīsū ko e fakafofonga lelei ia ʻo e kolōlia ʻo e ʻOtua, pea naʻa ne hanga ʻo ʻomai e palōfita ko eni ko Sione, neongo ko e angahala ia. Ka naʻa ne hanga fakahoko e ngaahi fatongia natula tatau pea mo ia naʻe fai ko eni ʻe he selafimi, ʻe haʻu pea mo e afi, koeʻuhi ke ne hanga kalangaʻi ʻa ʻetau tafoki. Pea ʻikai ke ngata ai, kuo ne ʻomai e faitoʻo. Pea kuo ne ʻomai e faitoʻo ki heʻetau angahala, hangē ko e naʻe kalanga ʻe Sione, ko e fakatomala moʻoni. Fakatomala moʻoni, pea ʻoku malava pē ke tau foʻou ki heʻetau ʻia Sīsū. Ke lava ke tau aʻusia ʻa e ngaahi lelei pea mo e ngaahi tāpuaki ko eni, pea tau lava leva ke tau lea, ko au eni, fekau au. Mālō. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito e toketā. ʻA e vahevahe mahino, ʻa e talanoa lelei. Tau hoko mai ki he ʻaho hono hoko, mo e selafimi ʻe ua. Toketā mei Uelingatoni, Sione Finau, tala mai ange ki he fatongia ʻo e selupimi. ʻOku lava ki ai e folofola. Mālō, mālō ʻaupito. Pehu, ia, feinga pē ke fai ha fakalavelave ke fakaofiofi pē ki he tali e ngaahi fehuʻi. Ko e veesi tefito, tefito e fakakaukau ko eni, ko e vahe 3 ko ia ʻo Sēnesi, veesi 21 ki he 24, pehē ki he ʻEkisoto vahe 25 veesi 18. Ka te u muimui ke kamata atu he veesi hono 21, vahe hono 3. ʻO ia. Naʻe ngaohi foki ʻe Sihova ko e ʻOtua mei he kiliʻi manu ʻa e ngaahi kofu kia ʻĀtama mo hono ʻunuho, pea naʻa ne fakakofuʻi ʻa kinaua. Kimuʻa ke tali ki he fehuʻi kuo fai, pea muʻa ke kiʻi fakalavelave mai fakakaukau ko eni pea tau. Ko e hili ko ē ʻa e tō ko ē naʻa kai pea mei he fua e fuʻu ʻakau. Pea na ʻiloʻi ko ē ʻoku na telefua, hūfanga he fakatapu. Tala mai naʻa na feinga ʻo ke ʻai e laʻi ʻakau ke fakakofuʻi ʻa kinaua. Ē? Ko e taimi ko ē ʻoku tau fai ai ha ngāue ʻoku fehālaaki. Ko e hā ʻetau meʻa ʻoku fai? Tau kumi ha meʻa ke kofukofuʻi ʻaki e foʻi fehālaaki. Ē? Ko e fakafetaʻi ko e talanoa ko eni, veesi hono 21, tala mai naʻe hanga kuo ngaohi foki ʻe Sihova, hanga ʻe Sihova ʻo ngaohi ki he ongo mātuʻa ni hona teunga pea mei he kiliʻi manu. Ē? Ko e taimi lahi ʻoku tau feinga ke kava ʻa e ngaahi fehālaaki pea mo e ngaahi tōnounou ʻaki e ngaahi meʻa, ʻosi pē houa ʻe fiha ʻoku toe ʻea te ke utua mai. Ē? Ka ʻoku tau sio ki he Sihova, tala mai naʻa ne hanga ʻo ngaohi ʻa e kiliʻi manu, tau sio ko e teunga ʻoku tolonga. Ka ko e fatongia ia naʻe ngaohi ai ʻuhinga hono ngaahi ongo mātuʻa ke na ō ʻo nofo ʻo leʻo e ngoue. Ē? Ke na hoko kinaua ko e tangata pea mo e fefine, ke na nofo ʻo ʻeveʻeva he ngoue, pea na tauhi e ngoue, ʻikai ke ngata ai, ka na hanga ʻo fakahā e langilangi ʻo e ʻOtua. Kae kehe, naʻe ʻikai ke pehē. Tala mai naʻe tō e ongo mātuʻa. ʻI he taimi ko ē naʻa na tō ai pea kapusi kinaua pea mei he ngoue. Ko e hā e meʻa leva naʻe hoko, tala mai. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo foaki mai ʻa e ʻamanaki ko ē ʻo Mīsaia. ʻIkai ke ngata pē ai, ka naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fokotuʻu ha fakaʻilonga mālohi ʻaupito ʻi he ngaahi matapā ʻo ʻĪteni. ʻA ia ko e ongo selupimi ʻe ua ko eni ʻoku talanoa ki ai e fehuʻi. Ē? Pea ʻi he ongo selupimi ko eni naʻe ongo maama ngingila ʻe ua ʻi hona vahaʻa. Tatau pē ia pea mo e ʻata ko ia ʻoku talanoa ki ai e lēsoni, taimi ʻoku tau fakakaukau ai ki he fakakaukau ko eni, ko e fakakaukau tatau pē ia pea mo e ʻata ʻi he ʻaʻake ko ē ʻo e fuakava, ē? Ko e fakaʻilonga e taloni ʻo e ʻOtua. Talanoa ki ai e ʻEkisoto vahe 25 veesi 18, pea te ke ngaohi e selupimi koula ʻe ua, te ke ngaohi ʻaki ia e koula tuki ʻi hono tā ʻe ua ʻo e nofoʻanga ʻo e ʻaloʻofa. Hanga e fatongia ʻo e selupimi. ʻUluaki, tala mai naʻa ne hanga ʻo taʻofi ʻa e kakai angahala, mei heʻenau aʻu ki he ʻakau ʻo e moʻui. ʻIkai ke ngata ai, ko e fakaʻilonga kinautolu e ʻamanaki ʻo e talaʻofa. Naʻe hoko e ongo selafimi, ko e fakaʻilonga. Taimi te sio ai ki he ongo selafimi, ʻoku te sio ai ki he ʻamanaki ʻo e talaʻofa ko ē ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai. ʻIkai ke ngata ai, ʻe ʻi ai pē ʻaho ʻe foki ai e tangata ki Palataisi. Ko ʻetau sio ko ē ki he selafimi, ʻikai ke ngata pē hono ngaahi fatongia ʻoku talanoa ki ai ʻa e ngaahi veesi. ʻO talamai ko e taimi ʻoku te sio ai ki kinaua, ʻoku ne ʻomi ʻa e ʻamanaki. Pea ʻoku ne hanga ʻo ʻomai e fakakaukau kiate kitautolu. ʻE ʻi ai pē ʻaho te tau toe foki ai ki he palataisi ko ē naʻe ʻoange ko ē kia ʻIvi pea mo ʻĀtama ʻi he kamata. Ē? ʻIkai ke ngata ai, ka ko e fakafofonga e taloni ʻo e ʻOtua. Taimi ʻoku te sio ai ki he ongo selafimi, ʻoku na hanga ʻo fakafofongaʻi mai ʻa e taloni ʻo e ʻOtua. Tohi ko ē ʻa Fakahā, vahe 4, pea mo e veesi hono 8, talamai ʻoku hiva fetāliʻaki ai ʻa ʻoku māʻoniʻoni, ʻoku māʻoniʻoni, ʻoku māʻoniʻoni ʻa Sihova. Ē? ʻA ia ko ʻenau ngaahi fatongia ia, ʻoku nau hiva fetāliʻaki. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku nau fakahā mai ʻa e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua, nau hanga fakahā mai ʻa e talaʻofa. ʻIkai ke ngata ai, ko e ngaahi fakaʻilonga kinautolu ʻo e ʻamanaki ki he talaʻofa ko ia ʻe hoko mai. ʻOku ou tui ko hono fakakakato e toki talanoa mai ki ai ʻa e ʻeletā, ka ʻoku ou tui ko e ngaahi fatongia eni, ʻoku ou lava sio ki ai, ʻe ngāue ʻa e ongo selafimi ko eni. Mālō. Ko e toe ʻeletā Uelingatoni, mahino ʻaupito e fakamatala, e fatongia ʻo e selafimi. Tau hoko atu ki he fehuʻi fakaʻosi ʻo e ʻaho ko ia, pea ke manatuʻi pē ʻeletā, ngofua pē ke mo fetalanoaʻaki. Toketā, talanoa mai angē ki he selupimi pea mo ʻene felāveʻi pea mo Sihova. Mālō ʻaupito, ʻeletā. Pea hangē pē ko e poupou atu ai pē ki he meʻa naʻe talanoa mai ki ai ʻeletā ko ia pea mei Uelingatoni, fekauʻaki pea mo e fehuʻi ko ē naʻe ʻoange ki ai, e fatongia ko ia ʻo e selupimi. Ka kiate au talanoa mai angē ki he selupimi pea mo ʻene felāveʻi pea mo Sihova. Taha ʻo e fakalea mālie naʻe ʻomai he ʻeletā ko ia pea mei Uelingatoni. Ko e selupimi, ko hono taha hono fatongia ko e ʻoku ne ʻomai ʻamanaki lelei. ʻIo. Moʻoni ʻaupito ʻaupito. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku ne ʻomai ʻamanaki lelei, ko ʻene mahino ko e feituʻu ʻa e selupimi ʻoku ofi e ʻOtua ai. He ko hono fatongia, ko hono maluʻi e ʻOtua, pea hangē ko e ngaahi fatongia naʻe lave mai ki ai ʻa e ʻeletā ko ia pea mei Uelingatoni. Ka ko hono tali ʻo e fehuʻi ko eni, ko e hā e felāveʻi ʻa e selupimi pea mo ʻene felāveʻi mo Sihova, ʻoku ʻi ai e ngaahi potu folofola ko eni, ʻoku ou loto pē ke tuku ange pē ki he ngaahi folofola ke nau ʻomai e tali tonu, he ʻikai ke tonu haʻaku fakalea, ka tonu ange pē fakalea ko eni ʻomai mei he folofola. Ko e potu folofola ʻuluaki, ko e ʻuluaki fakamatala meʻa hokohoko, vahe 13 veesi 1, vahe 13 veesi 6. Pea naʻe ʻalu hake ʻa Tēvita pea mo ʻIsileli kātoa ki Peala, ʻa ia ko Kesasialimi, ʻa ia ʻoku ʻi Siuta, ke ʻohake mei ai ʻa e puha ʻo e fuakava ʻo e ʻOtua ko Sihova. ʻA ia ʻoku ʻafio ʻi he vahaʻa ʻo e ongo selupimi, ʻo e ongo selupi, pea ʻoku ui ʻaki ia hono huafa. ʻAfio ʻa Sihova he vahaʻa ʻo e ongo selupimi. ʻA eni naʻe talanoa mai ki ai ʻa e ʻeletā ko ia pea mei Uelingatoni. Hangē ko e tohi ko ia ʻa Saame vahe 80 veesi ʻuluaki. Fakafanongo ʻa e tauhi ʻo ʻIsileli, ʻa koe ʻoku ke tataki ʻa Siosefa ʻo hangē ko e fanga sipi, ʻa koe ʻoku ke ʻafio ʻi he vahaʻa ʻo e selupimi, ke ke ulo mai. Fakamahino mai heni pea ko e tali ʻo e fehuʻi, ko Sihova ʻoku ne ʻafio ʻi he vahaʻa ʻo e selupimi. Hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻa e ʻeletā mei Uelingatoni. ʻOku ʻi ai e ʻamanaki he taimi ʻoku feituʻu ki ai e selupimi, koeʻuhi ko e hā? Ko Sihova ʻoku ʻafio ai, ʻoku ofi ai. ʻOku ʻi ai leva e ʻamanaki lelei kiate kitautolu. Talamai he tohi ko ia ʻa ʻAisea vahe 37 veesi 16, pehē mai, ʻE Sihova ʻo e ngaahi kau tau, ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli, ʻa ia ʻoku ʻafio ʻi he vahaʻa ʻo e ongo selupi, ko koe ko e ʻOtua, ʻio ko koe ko e tokotaha pē, ʻi he ngaahi puleʻanga ʻo māmani ko koe, naʻe ngaohi e langi mo māmani. ʻOku fakamahino ʻaupito, pea ʻoku mahino ʻaupito ʻaupito ʻa e talanoa mai ko eni ʻa e selupimi pea mo Sihova. He ʻoku ʻafio ʻa Sihova. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku toe ʻomai pea mo e potu folofola ko eni, tohi ko ia Fakahā vahe 4, pea mo e vahe 5. Kau kiʻi ʻoatu pē ha kiʻi fakamatala nounou pē ki he ongo vahe ko eni. Fakahā vahe 4, ʻoku fakamatala mai e sio ko ia ʻa Sione ki he ʻafioʻanga ko ia ʻi he langi, pea ne sio ki he kau mātuʻa toko 24, pea ʻikai ke ngata ai, tā naʻe tuʻu takai ai ʻe he Fakaʻeiki ʻa e meʻa moʻui ʻe fā. Pea ko e meʻa moʻui ʻe fā ko eni naʻa nau taki kapakau ʻe ono. ʻA ia naʻe hangē ko e laione, hangē ko e pulu, mata ʻo e tangata, pea hangē ko e ʻīkale ʻoku puna. Pea naʻa nau pito ʻi he ngaahi foʻi mata. Pea ʻikai ke nau mālōlō ʻi he ʻaho mo e pō, ko ʻenau meʻa pē naʻe fai ʻoku māʻoniʻoni, ʻoku māʻoniʻoni, ʻoku māʻoniʻoni e ʻEiki ko e ʻOtua Māfimafi. ʻA ia naʻe ʻi ai, pea ʻoku ʻi ai ni, pea ʻe ʻi ai ni, pea māʻoniʻoni e ʻOtua, ʻa ia naʻe ʻi ai, pea fai ʻa e ngaahi fakaʻapaʻapa mo e fakalāngilangi kiate ia, ʻa ia ʻoku ʻafio ʻi he taloni. Hanga he talanoa mai, naʻa tau sio mai he talanoa mai he selupimi, mo hono fatongia ʻafio e ʻOtua ko ʻa e selupimi pea ʻoku ne hanga maluʻi ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku talanoa mai ʻa Fakahā vahe 4 ia, talanoa mai ia he selafimi. Ko e meʻa ʻe taha ʻoku mahuʻinga ʻaupito hangē ko ʻetau sio ko eni he ʻū veesi, ʻa e kehekehe ʻo e selupimi, pea mo e selafimi. Ko e selupimi, ko e hangē ko e talanoa ko ē mai ʻa ʻIsikeli, ko e ʻāngelo ia ʻoku kapakau ʻe fā. Ko e selafimi, ko e kau ʻāngelo ia ʻoku kapakau ʻe ono. Pea fakamahino mai he potu folofola ko eni he tohi Fakahā vahe 4, fatongia ia ʻo e selafimi, ko honau fatongia ko e fakalāngilangi pē, pea mo e lotu taʻetuku, kiate ia ʻoku ne ʻafio ʻi he taloni. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ʻa ʻetau sio ko eni ki ai, ki he anga ko eni e fatongia. Pea ʻikai ke ngata ai pea tau ka, ʻasi mai ko ē he tohi ko ē Fakahā vahe 4. Ko e kaumātuʻa ko eni ʻe toko 24 naʻa nau punou, mo nau fakaʻapaʻapa. Pea kau fakataha pea mo e meʻa moʻui ko eni ʻe fā, ʻa e kau selafimi he naʻa nau kapakau ono, ʻe fai ʻa e fakaʻapaʻapa ki he taloni. ʻAsi mai ia he vahe 5 ko ē ʻo Fakahā ʻoku mahino, ʻasi mai ai. Ko ia ko ē naʻa ne ʻafio ʻi he taloni ʻoku ne toʻotoʻo he hono nima toʻomataʻu ʻa e tohi. Pea ko e taha ʻo e kalanga naʻe pehē mai, pe ko hai ia hala ha taha ʻi māmani, hala taha he langi, pe hala taha, te ne taau ke ne toʻo e tohi ko eni. Pea naʻe toki kaila mai e taha. Pea naʻe tangi mamahi ʻa Sione heʻene vakai ki ai. Tangi mamahi ʻa Sione heʻene vakai ki ai, ko e ʻikai ha taha ia ʻe taau pea mo eni. Pea naʻe toki kalanga mai e tokotaha ʻo e kaumātuʻa. Ko e tokotaha ʻoku takai ke, ʻoku taau ke ne vakai ko e laione ʻo e faʻahinga ʻo Siuta, ko e aka ʻo Tēvita, kuo ne lavaʻi ke ne toʻo e tohi ko eni, pea ke ne vete ʻa hono meʻa fakamaau ʻe fitu. Pea ʻikai ke ngata ai, naʻe tuʻu ai ʻa e Lami ʻo hangē naʻe tāmateʻi ʻi he sio ko eni ko ē ʻa Sione. Hangē ha Lami naʻe tāmateʻi. Pea ko e tokotaha ko eni he Lami, naʻa ne lava leva ke ne hanga toʻo e tohi pea mei he nima toʻomataʻu ʻo ia naʻe ʻi he taloni. Pea naʻe fakafoʻohifo e kaumātuʻa, fakafoʻohifo pea mo e ngaahi meʻa moʻui ʻe fā ko eni, ko e kau selafimi ko eni, naʻa nau punou ʻo fakaʻapaʻapa ki he Lami. Neongo e lōloa e veesi, pea naʻa nau hiva ngaahi hiva foʻou, pea naʻa nau hiva ʻaki e hiva ko eni. ʻOku taau mo koe ke toʻo ʻa e tohi, pea ke vete hono ngaahi meʻa fakamaau ʻo ia, he naʻe tāmateʻi koe, pea kuo ke huhuʻi ʻa e kakai ʻaki ho taʻataʻa ʻi he ʻOtua, mei he faʻahinga mo e lea, mo e kakai, mo e puleʻanga kotoa pē, pea kuo ke ngaohi ʻa kinautolu ko e ngaahi tuʻi, mo e kau taulaʻeiki ki honau ʻOtua, pea te nau pule ʻi he māmani. Pea mahino he, pea ʻikai ke ngata ai mo e kau ʻāngelo naʻa nau fai e fakaʻapaʻapa, pea mo e lea, mo e fakaʻapaʻapa, mo e punou, ki he Lami ko eni ke fakamahino, ko Sīsū, ko ia pē taha ʻoku ne lavaʻi. Lami ia, ne ʻave ʻetau angahala. Pea ʻoku mahino ʻaupitopito, pea mahuʻinga ʻaupitopito e talanoa ko eni ʻetau sio ki he kite ko eni, hangē ko ʻetau sio ko eni ko e ki he ʻulu ʻo e lēsoni ko ē ʻo e uike ni, ko e fakavaʻe ki he kikite. Hono fakamahino ʻaupitopito e kehekehe ʻo e selupimi, pea mo e selafimi. Selupimi ʻoku nau kapakau ʻe fā, ko e kau selafimi ʻoku nau kapakau ʻe ono, pea ko e selupimi ko honau fatongia, ko hono maluʻi, pea mo hono, ko fai ʻa e ngaahi ngāue maʻa e ʻOtua. Ko e selafimi ko honau fatongia ke fakalāngilangi pea lotu taʻetuku mo e fakaʻapaʻapa kiate ia ʻoku ne ʻafio ʻi he taloni. Mālō, ko e anga pē ia. Mālō ʻaupito. Ia. Mālō ʻaupito e tānaki, pea mo e vahevahe mai he ʻaho ko ia ongo tangata, manatuʻi pē, mou lava pē ʻo fetalanoaʻaki. Ko e pehē ki, ke maluʻi hokohoko atu ʻetau talanoa, hoko mai ki he ʻaho Tūsite, like burning coals of fire. ʻA talanoa mai ange ʻEletā Sione Finau, ki he ʻafioʻanga ʻo Sihova, ʻoku talanoa ki ai ʻa ʻIsikeli, ʻĪsaia, pea mo e ʻaposetolo ko Sione. Felāveʻi pea mo e selupimi. Mālō ʻaupito. ʻIo. Mālō pea. Mālō atu ki he ʻEletā, ʻi he fakamaʻalaʻala mai e fakakaukau. ʻOku ou tui ko e ngaahi ʻaho ʻi he Mōnite, Tūsite, mahalo aʻu atu ai ki he Pulelulu, ʻoku nau fengāueʻaki kotoa pē e ngaahi ʻaho. ʻE tuku pē muʻa ke u talatalanoa atu ki hangē ko e fakafehuʻi kuo fai. ʻI he ʻafioʻanga ʻo Sihova ʻoku talanoa ki ai e toko tolu ko ē, ē? ʻA ia pē ko ē naʻe lave ki ai ʻa Hau, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku faitatau ʻi he sio ko eni ʻa e toko tolu ko eni fekauʻaki pea mo e ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua. Ē? ʻIa ʻAisea vahe 6 veesi ʻuluaki ki he 4, ʻoku te ke toki maʻu ia, ke toki laulau ia, ʻIsikeli vahe ʻuluaki veesi 5 ki he 14. Pea pehē kia Fakahā vahe 4 veesi 6 ki he 8. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku nau sio, ʻoku nau faitatau ai. Ē? ʻA ia ʻoku ʻikai ke ngata pē ʻoku nau sio ki he ngaahi meʻa moʻui. Nau sio ki he ngaahi, the living being, ē? Pe ko e ngaahi meʻa moʻui. ʻIkai ke ngata ai ʻoku nau sio ki he afi. Meʻa ʻe taha ʻoku nau sio ki ai, ʻoku ʻi ai honau kapakau. Hangē ko ē naʻe lave ki ai ʻa e ʻeletā, taha ʻoku ʻi ai e kapakau ʻe sio ʻa ʻAisea kapakau ʻe ono, sio ʻa ʻIsikeli ki he kapakau ʻe fā. ʻAi, sio ʻa Sione he tohi ʻa Fakahā kapakau ʻe ono pea mo ia, ē? ʻA ia ko ʻAisea, taimi naʻe mamata ai ʻa ʻAisea, nau hiva ʻaki ʻa e hiva ʻoku māʻoniʻoni, ʻoku māʻoniʻoni, ʻoku māʻoniʻoni ʻa Sihova. He tohi ko ia ʻa Fakahā, ko e meʻa tatau pē naʻe toe fai ʻi he Kausela Pimi, ʻi he nofoʻa ko eni, ʻafioʻanga ko eni ʻo Sihova. ʻI he tohi ko ia ʻa ʻIsikeli ʻoku talanoa ai ki he meʻa ʻe fā, ki he ngaahi fofonga ʻe fā. ʻA ia ko e fofonga ʻo e tangata, fofonga ʻo e laione, fofonga ʻo e pulu, pea pehē ki he fofonga ʻo e ʻīkale. ʻA ia ʻoku faitatau ia pea mo e sio ʻa Sione, ʻoku hangē ha laione, hangē ha pulu, hangē ha tangata pea hangē ko e ʻīkale. Talanoa he tohi ʻa ʻAisea, naʻe fakafonu ʻa e falelotu ʻaki ʻa e afu pea mo e kofu. Talamai he tohi ʻa ʻIsikeli naʻa nau ulo. ʻI he tohi ko ē ʻa Fakahā, talamai naʻa nau fonu ʻi he ngaahi mata. Hangē ko ē naʻe talanoa ki ai ʻa Hau. ʻA ia ko e ngaahi meʻa eni naʻe sio ki ai e toko tolu ko eni, naʻe ʻi ai e ngaahi meʻa naʻe fekauʻaki ai. ʻOku ou tui he ʻaho hoko te tau toki hoko ki ai, te tau toki sio ai ki hono fakaikiiki e ngaahi meʻa ko eni. Ka ʻoku ou tui ko e taimi naʻe, ka ʻoku hā e ngaahi meʻa ke tau ako mei ai mei he ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau sio ki ai mo honau ngaahi fatongia. ʻOku ou tui ko e meʻa ia ʻe mahuʻinga ke tau sio ki he ngaahi makatuʻunga ʻo e kikite heni ke tau ako pea mei ai, ē? Ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau sio ki ai, ko honau ngaahi fatongia ko hono fakahā ʻa e kolōlia ko ē ʻo e ʻOtua. Ē? ʻA ia ko e ngaahi ngāue ia naʻe meimei faitatau ai ʻa e sio ʻa e kau tangata ko eni. Ko honau sio, ko honau fatongia, ko hono fakalāngilangiʻi, pe ko hono talaki e kolōlia ko ē ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko hono fakakaukau ʻoku ʻomi, ko e meʻa moʻui kotoa pē, ko e fakatupu ʻa e ʻOtua. Pea naʻe ngaohi kitautolu ke tau hanga ʻo fakahoʻata atu hono ngeia pea mo hono lāngilangi. Selupimi, ke nau ʻi he tafaʻaki ʻo e taloni. Pea ʻoku ou tui, ko koe pea mo au, ke tau hanga ʻo fakahā atu ʻa e lāngilangi pea mo e ngeia ʻa e ʻOtua he feituʻu ʻoku tau ʻi ai. ʻA ia ko ʻetau sio eni ki he ngaahi makatuʻunga ʻo e kikite. Ko e ngaahi meʻa ke tau sio, ʻe lava ke ne fakahoʻata mai ʻa e ngaahi meʻa. Ē? ʻA ia ko e vakai ko ē naʻe fai he kau tangata ko eni ki he ngaahi meʻa moʻui ko eni, ʻoku ʻi ai hono ngaahi kapakau, ʻoku ʻi ai honau ngaahi fatongia. Pea ʻoku ou tui ko e ngaahi fatongia ʻoku tau ʻosi sio ki ai. Ē? Pea ʻoku ou tui hā ʻene fengāueʻaki mo kitautolu. ʻOku ʻi ai hotau fatongia ki he ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e hā hotau fatongia? Ko ʻetau hanga ʻo fakahoʻata atu e ngeia ʻo e ʻOtua, fakafounga heʻetau tōʻonga moʻui. ʻIkai ko ha selafimi kitautolu, ʻikai ko ha selupimi kitautolu. Ka ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai hotau ngaahi fatongia. Ē? Ka ʻoku ou tui ʻe ʻaho ʻapongipongi, ʻe lava ke tau toki sio ai ki he ngaahi fatongia ko ia. Ka ʻoku ou tui kiate au, ko e fakakaukau ia ʻoku ou ako pea mei he talanoa ko eni, pea mo e fehuʻi kuo tuku mai, ʻe tau sio ki he ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua, ʻoku ngeia, ʻoku lāngilangiʻia, ʻoku nāunauʻia. Pea ko e hā hoku fatongia? Ko hoku fatongia ke u hanga ʻo fakahā atu ia ki he niʻihi ʻoku ou feohi pea mo ia. Mālō. Mālō ʻaupito, ʻEletā. Fakamālō pē ki he ʻEiki he tānaki lelei, tānaki mahino ke ʻomai. Fehuʻi fakaʻosi ʻo e ʻaho ko eni, talanoa mai ange, Toketā, ki he fakakaukau ʻoku māʻoniʻoni, ʻoku māʻoniʻoni, ʻoku māʻoniʻoni ʻa Sihova. ʻIo, mālō ʻaupito, hangē pē ko ia kuo faʻa malaʻala mai ʻe he ʻEletā mei Uelingatoni, Sione, fekauʻaki pea mo e ngaahi fakalangilangi mo e ngaahi fatongia ʻo e selupimi, kae ʻumaʻā e selafimi, ʻi heʻenau fakahoko e ngaahi fakalangilangi, pea mo ʻenau kalanga, ʻoku māʻoniʻoni, ʻoku māʻoniʻoni. Pea ʻoku malava pē ke u lave pē ki he ngaahi potu folofola ko eni, koeʻuhi he ʻoku nau ʻomai pē e tali ki he fehuʻi ko eni ʻoku ʻomai. Ē, hangē ko e fehuʻi talanoa mai ange ki he fakakaukau ʻoku māʻoniʻoni, ʻoku māʻoniʻoni, ʻoku māʻoniʻoni ʻa Sihova. Ka tuku pē ke u lau mai e ngaahi potu folofola ko eni, ʻoku nau hanga pē ʻo lava pē ke nau hanga fakahā mai. Tohi ko ē Fakahā vahe 4 veesi 8. Pea ko e meʻa moʻui ʻe fā naʻa nau taki ono ʻa e kapakau, pea naʻa nau pito ʻi loto ʻi he ngaahi foʻi mata, pea ʻoku ʻikai te nau mālōlō ʻi he ʻaho pe ʻi he pō, kae pehē pē, māʻoniʻoni, māʻoniʻoni, māʻoniʻoni ʻe ʻEiki ko e ʻOtua Mafimafi, ʻa ia naʻe ʻi ai, pea naʻe ʻi ai ni, pea ʻe ʻi ai. Ko e lea eni ʻoku fai ʻe he kau selafimi he ko honau fatongia ia, ko e fakalangilangi pē, te nau puna pē mo fakalangilangi pē, hano fakalangilangi ʻo ia ʻoku ʻi he taloni. Talamai ʻe he tohi ko ʻAisea vahe 6 veesi 3, pea naʻa nau lea fetaliaki ʻo pehē, ʻoku māʻoniʻoni, ʻoku māʻoniʻoni, ʻoku māʻoniʻoni ʻa Sihova ʻo e ngaahi kautau, ʻoku fonu ʻa māmani kotoa pē ʻi hono nāunau. Mahino ʻaupito ʻaupito. ʻIkai ke ngata ai pea ʻoku lahi ʻaupito ʻaupito pea mo e ngaahi folofola ʻi he folofola. ʻA ia ko e anga eni ko ē, ʻa e sio ko eni ʻa e kau tangata he ongo folofola ko e sio ko ē ʻa Sione he tohi ko ē Fakahā pea mo e sio ko ē ʻa ʻAisea. ʻEnau sio ko ē ki he loto langi, ʻo nau fanongo ki he lea ko ē ʻoku fai ko ē ʻe he kau selafimi ʻoku māʻoniʻoni, ʻoku māʻoniʻoni. Ka ko e fehuʻi, ke toe ʻomai ange ha fakamoʻoni ke pehē ʻoku moʻoni e meʻa naʻa na sio ki ai. Ka ʻoku ou kole pē ke tuku mai pē ke ʻomai pē ʻa e ngaahi potu folofola pea mei he folofola. Tohi ko ē ʻUluaki Samiuela vahe 2 veesi 2, ko e hiva fakafetaʻi ʻa ʻAna ki he ʻOtua he taimi ko ē naʻe foaki ai ʻe he ʻOtua e tama kiate ia, pea pehē ʻene lea, ʻoku ʻikai ha tokotaha ʻoku māʻoniʻoni ʻo hangē ko Sihova. He ʻoku ʻikai ha tokotaha mo koe, pea ʻoku ʻikai foki ha makatuʻu ʻo hangē ko hotau ʻOtua. Talamai he tohi ko ia ʻEkisotosi vahe 15 veesi 11, ʻE Sihova, ko hai ʻi he ngaahi ʻotua ʻoku tatau mo e ʻAfiona? Ko hai ʻoku hangē ko e ʻAfiona, ʻoku ke nāunauʻia he māʻoniʻoni, ʻoku ke fakamanavahē he fakamālō, ʻoku ke fai ʻa e ngaahi meʻa fakaofo. Tohi ko ia ʻEkisotosi vahe 19, folofola ʻa e ʻOtua kia Mōsese, te u hifo ki he moʻunga ka ʻoku ou fakaʻamu ki he kakai ke nau ʻunu mai, ke ofi kiate au. Pea ko e tala ko ē, ko e tuʻutuʻuni naʻe fai kia kinautolu, fekau e kakai ke nau fakamāʻoniʻoniʻi kinautolu he ʻaho ʻe tolu, fō honau ngaahi kofu, kau hāʻele hifo ke ofiofi atu kinautolu. Pea he koeʻuhi ko e ʻOtua ia ko e māʻoniʻoni, he ʻikai ke lava e māʻoniʻoni ia ke fetaulaki mo e angahala, vela ia. Ko e meʻa ʻe fai ko ʻetau fakaofiofi, neongo ko e anga e lau ʻa ʻAisea, ko ʻetau māʻoniʻoni ʻoku hangē ha konga holo falelia. Kae fai pē ʻa e tuʻutuʻuni ko ē mei he ʻOtua. Tohi ʻa Levitiko vahe 19 veesi 2. Lea ki he fakataha kotoa pē ʻo e fānau ʻa ʻIsileli mo ke pehē kiate kinautolu, ke mou māʻoniʻoni he ko au ko Sihova, ko homou ʻOtua, ʻoku māʻoniʻoni. ʻOku ou tui ʻoku feʻunga ʻānoa pē ʻa e ngaahi veesi ko eni pea mo hono fakamanatu. Fakamoʻoni ki he meʻa naʻe sio ki ai e kau palōfita ko eni, nau sio ki loto langi, he lea ko ē ʻoku fai, māʻoniʻoni, māʻoniʻoni. Tau sio mata pē pea mai he potu folofola ko eni ʻo fakamanatu, ko Sihova māʻoniʻoni. Mālō. Mālō ʻaupito ongo tangata. Kole pē ki he ʻEiki ke ne maluʻi ʻa e hokohoko atu ʻo ʻetau vahevahe. Hoko mai ki he ʻaho hono hoko, God Among His People. ʻEletā Sione Fīnau, ke talanoa mai ange ki he ngaahi haʻa ʻo ʻIsileli naʻe nofo ʻi he tafaʻaki ʻo e fale fehikitaki pea mo hono ʻuhinga. Mālō ʻaupito pea mālō ʻi hono fakamaʻalaʻala mai ngaahi tali. Pea ko e tali ki he ngaahi fehuʻi ko eni ʻoku ʻi he tohi ia ko ē ʻa Nōmipa. ʻA ia ko e tohi ʻa Nōmipa vahe hono ua. ʻE fakatefito ai ʻa e tali ki he ngaahi fehuʻi ko eni kuo ʻomai. Hangē ko ē naʻa ku lave ki ai kimuʻa he sio ko eni ʻa e toko tolu ko eni. Naʻe ʻi ai e ngaahi meʻa naʻa nau tatau ai heʻenau sio. ʻA ia ko ʻenau sio ki he mata ʻoku hangē ko e laione, hangē ko e fofonga ʻo e tangata, fofonga ʻo e ʻīkale, pea mo e fofonga ʻo e pulu. ʻI he tohi ko ia ʻa Nōmipa ʻoku talanoa ai ki he taimi ko ē naʻe langa ai e fale fehikitaki, naʻe ʻomai leva ʻa e ngaahi haʻa ko eni ʻo nofo takatakai he fale ko eni, ē? ʻOku fakahinohino pē tohi ia ʻa Nōmipa, vahe 2 veesi hono 3, hahake naʻe ʻi ai ʻa Siuta, feituʻu fakatonga naʻe ʻi ai ʻa Lūpeni, Feituʻu Hihifo, naʻe ʻi ai ʻa ʻIfalemi, ka ko e tokelau naʻe ʻi ai ʻa Tani. ʻA ia ko e veesi 3, ʻoku ʻasi ai ko ē ʻa e feituʻu hahake ʻa Siuta, veesi 10 ʻoku ʻi ai ʻa Lūpeni, pea veesi 18, feituʻu fakahihifo ia kia ʻIfalemi, pea ko e tokelau kia Tani. Ko ia naʻe nofo he tafaʻaki fakatokelau. Pea ko e nofo ko eni ʻa e ngaahi haʻa ko eni naʻe ʻi ai pē mo ʻenau ngaahi fuka. ʻE ngaahi fuka ko eni naʻe ʻi ai e ngaahi fakatātā ko eni naʻe talanoa ki ai ʻa e toko tolu ko eni naʻa nau sio ki ai. ʻA ia ko Siuta naʻe ʻi ai honau fuka naʻe ʻi ai e laione. Ko e haʻa ko eni ʻo Lūpeni naʻe ʻi ai e fofonga ko eni, ko e ʻulu e tangata. Pea ko ʻIfalemi naʻe ʻi ai e fakatātā ko ē pulu. Pea ko Tani leva naʻe ʻi ai e fakatātā ko ē ʻīkale ʻoku puna. Ē? ʻA ia, ʻe fakakaukau ko eni, pea te tau nofo fakakaukau ki he fale fehikitaki pea mo e niʻihi ko eni ʻoku nofo takatakai ko eni. Ko e kakai ko eni ko e kau angahala pē kinautolu. Ko e kakai ko eni ko e faʻahinga pē ʻo e tangata. Ko e kakai ko eni ko e haʻa pē eni. Ko e kakai fili eni ʻa e ʻOtua. Ka naʻe ʻikai ko ha kakai naʻa nau māʻoniʻoni hangē ko e ngaahi meʻa naʻa tau talanoa ki ai fekauʻaki pea mo e selafimi pea mo e selupimi. Ē? Ka ko e fakakaukau eni. Ko e fakaʻamu ia ʻa e ʻOtua, pe ko e fiemaʻu ia ʻa e ʻOtua, ki hono kakai, pe ki he kakai ʻIsileli, ke nau nofo takatakai ʻi hono tafaʻaki. ʻO hangē ko hono takatakai ia ko ē he selupimi. Ē? ʻA ia ko Siuta naʻe fakatātā ki he laione, talanoa pē ki ai, naʻe talanoa ki ai ʻa Hau ʻi he vahe 5, taimi ko ē naʻe tangi ai ko ē ʻa Sione pe ko hai te ne lava. Pea ko e tali ko ē naʻe haʻu kiate ia, ʻoua te ke tangi, vakai ko e laione faʻahinga ʻo Siuta, ko e aka ʻo Tēvita, kuo ne lavaʻi ke toʻo ʻa e tohi. Ē? ʻA ia ko e matakali ia ko ia. Lūpeni, ko e fofonga ʻo e tangata, talamai naʻe hoko ʻa Kalaisi ʻo hoko ko e tangata. Ke ne hanga, ke hoko mai ʻo pekia, ke ne toʻo ʻenau hia. Ē? Ko e fakatātā ko ia ʻa ʻIfalemi, ko e fakatātā ʻo e pulu. ʻOku ne ʻomai kiate kitautolu e hā, fakakaukau ʻo e feilaulau. Feilaulau kuo fai ʻe Kalaisi. Ko e feilaulau naʻe fai he taimi ko ia ʻoku pau ke tāmateʻi monumanu. Talamai naʻe hoko mai ʻa Kalaisi ia ko e feilaulau tā tuʻo taha. Ke pekia hono ʻAlo he kolosi koeʻuhi ko koe pea mo au. ʻI he fuka ko ē ʻa Tani, ko e ʻīkale ʻoku puna. Ne ʻomai e fakakaukau, taimi ʻe toe tuʻu ai ʻa Kalaisi pea mei he pekia, ke ne puna hake ʻo hangē ko e ʻīkale. ʻA ia ko e ngaahi fakakaukau pē ʻoku ʻomai, ke tau sio ki ai, neongo ko e kakai ko eni, ko e kakai angahalaʻia pē, ko e kakai pē ʻoku tatau pē, pea mo koe pea mo au. Ka ko e fakaʻamu ia ʻa e ʻOtua ʻi he fale fehikitaki, ke nau nofo takatakai. Ka ko e fakaʻamu ia ʻa e ʻOtua ke ofi ki hono kakai. Ke ʻomai hono ʻafioʻanga ki he kakai, ke ofi ki hono kakai. Ko e fakakaukau ia ʻoku ou ako pea mei he lēsoni ko eni, pea mo e fehuʻi ko eni ʻoku ʻomi ke sio ki ai. Ko koe pea mo au, ko e fakaʻamu ia ʻa e ʻOtua, ke ta hoko ko ē, ke ta nofo ʻi hono ʻafio, ke ta ofi ki hono ʻafioʻanga. ʻIkai ke ngata pē ko e ofi ki hono ʻafioʻanga, ka ke ta hanga ʻo fakahā hono langilangi, ke ta fai ʻa e ngāue hangē ko ia naʻe fai ko eni ʻe he selapimi pea mo e ngāue selapimi. Ē? ʻA ia ko e fakakaukau ia ʻoku ou toʻo mei he fehuʻi ko eni, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito ʻEletā, naʻe tānaki mahino. ʻE Toketā, talanoa mai ange ki he fakanofonofo ʻa e ngaahi haʻa ʻo ʻIsileli ʻi he tafaʻaki ʻe fā ʻo Selusalema foʻou. ʻIo, mālō ʻaupito. Hangē pē ko e talanoa, ko e tali ko ē ki heni te u ʻoatu nounou, ko e tali ko ē ki heni. Ko e meʻa ko ē naʻe talanoa ki ai ʻEletā Meuʻi Uelingatoni, e fōtunga ko ia, ko e fōtunga tatau pē naʻe sio ki ai e kau tangata ʻi hēvani. Naʻe ofoofo e sio ko ē naʻe sio ne, ʻene sio ko ē ki hēvani, ko e meʻa pē, ko ē naʻe fokotuʻutuʻu ko ē maʻa ʻIsileli he fale fehikitaki mo e anga ʻenau nofo tapafā, mo e anga hono vahevahe kinautolu ki ai, ko ia pē naʻe sio ai ko ē ki hēvani. Ka ʻoku ou fakamoʻoni ai ki he ʻulu ko ia ʻo e lēsoni ʻo e uike ni, ʻa e ngaahi fakavaʻe ko ia ʻo e kikite. Ē? Ko e meʻa naʻe faʻu pē he ʻOtua ia e meʻa kotoa pē, ne ʻosi palani e meʻa kotoa pē, tau toki ofoofo pē heʻetau sio. ki he ngaahi meʻa ko ē naʻa tau sio ki ai, naʻe ʻosi ʻi ai pē. Hangē ko e talanoa ko ē naʻe ʻomai ko ia ʻe he ʻEletā mei Uelingatoni, tala ʻe he ʻOtua kia Mōsese, Mōsese langa e fale fehikitaki, langa e fale fehikitaki loto, pea ʻai e ngaahi matakali ʻo ʻIsileli ʻo vahe takitolu ki he matakali, kae tapafā, tapatatau ai e vahevahe ko ia anga nofo. Pea naʻe, ʻikai ke u toe lave ki ai, ko ʻene lave ki ai ʻEletā, fekauʻaki pea mo hono vahevahe ko ia, takitolu e matakali he foʻi tafaʻaki. Hahake, Hihifo, Tokelau, Tonga, takitolu e foʻi matakali. Pea naʻe fili ia honau kau taki hangē pē ko ē naʻa ne lave ko ē ki ai. Ko e taimi ko ē naʻe sio ai ʻa Sione ko ē ki he langi heʻene vīsone, sio atu pē ʻa Sione ko e fuʻu meʻa tatau pē. Haʻu ko ē Selusalema foʻou ko e foʻi meʻa tatau pē. Ko e fakavaʻe ʻo e kikite, ʻa ē ʻoku naʻe sio pē ki ai ʻa Sione, ʻo hangē ko ia ko e ʻulu ko ē ʻetau lēsoni. Ē? Sio atu ʻa Sione ia ki he Selusalema foʻou, mo hono fakanofonofo ko ia, tapafā e kolo, tapafā tatau. Pea ʻikai ke ngata ai ko e kolo ko ia, ko hono matapā, naʻe matapā ʻe 12. Ē? Pea ko e matapā ʻe 12 ko ē, ʻoku ʻasi ai, ʻoku tohi ai e hingoa ia ʻo e matakali ko ia ʻe 12 ko ē ʻo ʻIsileli. Pea ʻikai ke ngata ai, naʻe vahevahe tolu, foʻi matakali ʻe tolu he tafaʻaki. Ē? Pea ʻikai ke ngata ai, pea hangē ko e meʻa ko ē naʻe lave ki ai ʻa ʻEletā. He matakali ʻe tolu ko ē he tafaʻaki, pea ko e ngaahi matakali takitolu ko ia he tapafā ko ia ʻo e kolo, naʻe fili ai honau taki. Matakali hahake naʻe taki ai ʻa Siuta. Matakali hihifo naʻe taki ai ʻa Teni, pea ko e Lulunga. Pea ko e taha ko Lupeni, pea taha ko ʻIfalemi. ʻE hanga ia ko ē ʻenau tuʻu. Ka ʻoku ou mālieʻia he talanoa mo e sio ko ē, ko e taimi naʻe sio ʻa Sione ko ē ki he kau, ʻa ʻIsikeli ko ē ki he ngaahi selupimi. He selupimi ʻe fā ko ia, naʻa nau fai e ngāue, naʻa nau nofo ke maluʻi e ʻOtua. Naʻe vahevahe e nofoʻanga ʻo ʻIsileli ʻi he toafa he fale fehikitaki koeʻuhi ko e meʻa ko ē. He naʻe ʻafio loto, ʻafio e ʻOtua ke nofo mo hono kakai. Pea ke maluʻi kinautolu he selupimi, ē? ʻIkai ke ngata ai ka ko e taimi ko ē naʻe sio ai ki he ʻā ko ē ʻo e kolo. Ko e ʻā ko ē kolo, ko hono ngaahi tuʻunga, ngaahi tuʻunga ʻe 12. Pea ʻoku ʻasi ai hingoa ko ē ʻo e kau ʻaposetolo ko ē ʻa Sīsū. Ka te mālie ke te sio ko ē ki he fānau ʻa Sēkope. Naʻa te pehē, ha meʻa naʻe ʻikai ke ʻoange ha fānau ʻa Sēkope ke tangata ʻe 13, pe tangata ʻe 11. Kae ʻoange pē 12. Koeʻuhi ko e hā? ʻE ʻi ai e ʻaho ʻe sio ʻa Sione ia ki he langi ko e foʻi ʻata pē ko e meʻa ko ē naʻe tuʻutuʻuni e ʻOtua ke faʻu. Ko e ʻoku lī mai pē mei he langi. Lī mai pē mei hēvani. Pea ʻikai ke ngata ai, fili ʻe Sīsū ʻene kau ʻaposetolo, pea ʻikai ke fili ʻa e toko 10, pe fili ʻo toko 14, pe 15. Kae fili pē ke 12. Ko ena pē ʻoku fakaeʻa mai pea mei he ʻā ko ia e kolo. Fakamahino mai mei heni, ʻetau sio ko ē hangē ko e ʻulu ko ia e lēsoni, ko e ngaahi fakavaʻe ʻo e kikite. Naʻe toka ʻafioʻi pea palani he ʻOtua e meʻa kotoa pē ʻo langi mo māmani. Naʻe palani pē he ʻOtua ʻo muimui ki ai. Pea hangē pē ko e meʻa ko ē naʻe lave ki ai. Ko e meʻa ko ē naʻe mālie ai ko ē he sio ko ē ʻa Sione. Ko e sio ʻa Sione ia ki he kolo ko Selusalema foʻou, ʻikai ke ha fale tapu ia. ʻOku kehe ia mo e fale fehikitaki. He ko e fale tapu ko ia ʻi he langi, ko e fale tapu pē ia ko e ʻEiki, ko e ʻOtua Māfimafi pē ia pea mo e Lami. Ko e fale tapu ia ʻo he langi. Pea naʻe ʻikai ke ʻaonga e laʻā ia ai he kolo ko ia. Naʻe māmangia pē ʻa e kolo ko ia, pea mei he fofonga ʻo e ʻOtua. Pea hangē pē ko e meʻa ko ē naʻa ku lave ko ē ki ai, ko e vahe tapafā ko ia, ʻi he ngaahi meʻa moʻui ʻe fā, selupimi ʻe fā ko ē naʻe fai ki ai e sio ko ē ʻa e toko tolu ko eni. Naʻe fakataipe pē ki he vahe fā ko eni ʻo e matakali ʻo ʻIsileli. Koeʻuhi te nau nofo fakataha, ʻafio ai honau ʻOtua. Mālō. Mālō ʻaupito ongo tangata. Mahuʻinga mālie kiate au e fetalanoaʻaki ʻo e meʻa naʻa tau sio ki ai kuohili, mo e meʻa ʻoku tau hanga atu ki ai. Mālō ʻaupito e vahevahe. Tau haʻu eni ki he konga fakaʻosi ʻo e lēsoni ʻo e uike ni, ko e Hinga ʻa Lusefā. Talanoa mai ange ʻEletā Sione Finau ki he tō ʻa Lusefā, ko e taha ʻo e ngaahi selupimi mei he langi. Mālō ʻaupito pea ngaahi folofola ʻoku tefito ai e fakakaukau ko eni ki he tohi ʻa ʻIsikeli 28, 11 ki he 17. ʻAisea vahe 14, veesi 12 ki he 14, ʻoku ou tui ʻoku lōloa e ngaahi veesi kapau ʻe toki maʻu ha faingamālie, ʻoku ou tui te mou toki talanoa ai ʻi hoʻomou ngaahi ako lēsoni, hoʻomou ngaahi faiʻanga lotu. Kae tuku pē muʻa ke fakalavelave atu ki he fehuʻi kuo ʻomai. Ko e meʻapango pē ia naʻe ʻikai ke fakahoko he kau selafimi kotoa honau ngaahi fatongia, ʻi ai e kiʻi tokotaha naʻe mahalo pē naʻe tupu koto hake ha faʻahinga fakakaukau ʻiate ia. Pea ʻikai ke tatau ia mo e niʻihi naʻa tau talanoa ki ai. Kae hoko ia, hoko ai ko e fakakaukau ko eni ke tō pea mei he langi, ē? Naʻe tohi e vahe ko ē ʻa ʻIsikeli vahe 28, pea mei he veesi hono 14, talamai, ʻoku ke hangē koe ko e selupi, ʻoku fakamalumalu mei ʻolunga, kuo ʻai koe ke ke aʻu. Kuo ʻai koe ʻe au ke ke pehē naʻa ke ʻi moʻunga tapu ʻo e ʻOtua, ka kuo ke feʻaluʻaki ʻi he lotolotonga ʻo e ngaahi maka ʻapi. Ē? ʻA ia ko e fakakaukau ko eni, tau fanongo, naʻe pango ia ko Lusefā, ko e tokotaha ko eni naʻe kau pē ia ʻi he kau selupimi ko ē ʻa e ʻOtua. Naʻa ne fai e fatongia tatau pē pea mo e ngaahi fatongia ko ē naʻe fai. Kae pango, naʻe kumi pē he tokotaha ia ko eni ʻa e langilangi ʻoʻona. ʻIkai ko e langilangi ʻo e tokotaha naʻa ne hanga ʻo fakatupu ia. ʻA ia ko e fakakaukau, ʻe tau sio ki ai he veesi hono 17, he vahe 28, talamai, naʻe hiki hake ho loto, ko e meʻa ʻi ho toulekeleka, pea kuo ke maumauʻi hoʻo poto, ko e meʻa ʻi hoʻo nāunauʻia. Te u lī hifo koe ki he kelekele, te u fakatō ki lalo koe ʻi he ʻao ʻo e ngaahi tuʻi, koeʻuhi ke nau mamata kiate koe. Ē? ʻI he fakakaukau ko eni, talamai, naʻe maʻu ʻe Lusefā e ngaahi meʻa lelei hono kotoa pē. Talamai naʻe fōtunga fakaʻofoʻofa, naʻe ʻi ai hono ngaahi mafai, naʻe ʻi ai e ngaahi meʻa kehekehe naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakakoloa ki he tokotaha ko eni. ʻA ia talamai, pango naʻe talanoa e folofola, talamai naʻe pehē ʻe Lusefā, te u ʻalu hake ki he langi, te u ʻai au, ʻoku ʻasi tuʻo nima e te u, ē, e ngāue ki he tangata ko eni e te u. ʻA ia ʻoku ʻikai ke toe ʻai e meʻa ʻa e ʻOtua, ka ʻoku feinga e tangata ko eni, Lusefā, ke ʻai pē langilangi ʻoʻona. Ē? Pea ʻoku ou tui ko e tōʻanga ia e tangata ko eni ʻi he fakakaukau ko eni, ko e ʻuhinga, ko ʻene sio pē ki ha langilangi, ko e ʻuhinga maʻana. ʻOku ou tui ko e meʻa ko ē ke tau sio ki ai he tuʻunga ko eni ʻo e kikite, tuʻunga ki he kikite heni, ko e ngaahi fatongia ko ē naʻe fakafatongia ʻaki e kau selafimi, ko e ngaahi fatongia pē naʻe fakanoʻo ange maʻanautolu. Ē? ʻE ʻi ai, ʻoku ʻi ai pē faingamālie ke nau tō ʻo kapau heʻikai ke nau tokanga. Mālie. Ē? Fēfē naʻa nau fakahoa mai kiate koe pea mo au. Ko Lusefā eni ko e tokotaha naʻe ʻoange, naʻe ofi ki he ʻOtua. Naʻa ne hanga maluʻi e ʻOtua. Naʻa ne hanga fakalangilangiʻi e ʻOtua. Ka naʻe ʻi ai pē faingamālie ai ke tō. ʻOku ou tui ʻiate koe pea mo au, ko kitaua ia, ko e, naʻe fanauʻi kitaua ia ko e angahala. Ka ko ʻeta moʻui ia, taua kuo angahalaʻia. Ka ʻoku ou tui, ʻe fakaʻamu ia ʻa e ako lēsoni, ʻoku ou tui pea ko e meʻa ʻoku ou ako au pea mei he fakakaukau ko eni. Kapau te ta, ko e ʻaho pē ʻeta fakakaukau, ko e fai e meʻa ko eni maʻaku, ko e ʻaho pē ko e, ʻi ai pē ha taimi ʻoku ou nofo au ʻo sio, ke u fakahoa ai au mo e taha kehe, ʻoku ou tui ko e taimi ia ʻe hū mai ai e ngaahi fakakaukau ko eni, pea ʻoku ou tui ko e taimi ia ʻe hoko mai ai ʻa e palopalema ko eni kiate au. Kapau te nofo pē ʻete fakakaukau hangē ko ʻĪsaia. Taimi pē ʻoku ou ofi ai ki he ʻOtua pea hanga ʻiloʻi ʻeku tōnounou, pea hanga ʻiloʻi ko hai e tokotaha ke u kumi ki ai ke u maʻu ʻa e meʻa ʻoku ou, ke ne hanga fakamolemoleʻi pe te ne hanga ʻo ʻufiʻufi e kovi ʻoku ou ʻi ai. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa, ko e hala totonu ia ʻoku totonu ke tau fou ai. Kapau naʻe tō ʻa Lusefā naʻe ofi ki he ʻOtua, pea naʻa ne maʻu e meʻa naʻe ʻikai ke u maʻu ia ʻe au, ʻikai ke u ofiofi au ki ai. Ka fiefia ai au. ʻA ia ko e fakakaukau ʻoku mahuʻinga, ʻoku mahuʻinga maʻu pē ke te takaofi maʻu pē he ʻOtua ʻi he taimi hono kotoa pē. Ē? Fēfē ko e hā e takaofi he ʻOtua? Ko e ʻā he pongipongi ʻo fai ha kiʻi lotu, pea ke toki ʻalu ki he ngāue. Ē? Ko e hā e takaofi ki he ʻOtua? Ko e nofonofo maʻu pē ʻi he ngaahi maʻuʻanga kelesi, ko e kumi maʻu pē ki he ʻOtua ʻi he mōmeniti kotoa pē. Ke ʻoua pē naʻa faifai ange ko ia ha taimi, kuo hū mama mai ha fakakaukau, Ke u hanga fakatatau au ia au ki he ʻOtua, pe te u lau ai ha ngāue kuo u lava. ʻOku ou tui e taimi ia ʻe hūhū mama mai ai ʻa e fakakaukau ko eni, ke u hanga ʻo fakafehuʻia e ngāue kuo fai ʻe he ʻOtua. Ka ʻoku ou tui ko e meʻa tatau pē ia, te u tō ai ʻo hangē ko e tō ko eni naʻe tō ai ʻa Lusefā. Ka ʻoku ou tui ko e fakaʻamu ia ke ʻoua naʻa hoko pehē. Ka ʻoku ou tui, kapau naʻe tō ʻa Lusefā, pea huanoa ai kitaua, ko e kau angahala pē kitaua ʻi he fonongaʻanga ko eni. Mālō e kiʻi tali pē ia ki he fakakaukau ko eni. Mālō. Mālō ʻaupito e ʻEletā, ʻa e vahevahe mo e feilaulau taimi ki he lēsoni ʻo e uike ni, pea ʻoua leva ʻo tatau mai, toe takai ʻe taha. Toketā, kātaki ke talanoa mai angē ki he pōpoaki ʻa e ʻāngelo ʻe toko tolu, pea mo ʻene felāveʻi pea mo e tō ʻa Lusefā. ʻIo, mālō ʻaupito, pea poupou atu eni ki he meʻa ko ē naʻe talanoa mai ki ai ʻEletā mei Uelingatoni, fekauʻaki pea mo e tō ko eni ʻa Lusefā, hangē ko ia ʻoku ne lave ki ai pea ko e talanoa mahino ia ʻa e tō ko ē ʻa Lusefā. Ko e meʻa ko ē ʻoku mālie pea nofo ʻeku fakakaukau ē, ko ʻeku sio pē au ki he ʻulu ko ē ʻetau lēsoni, ko e ngaahi fakavaʻe ki he kikite. Naʻe sio ʻa Sione ki he langi, pea ne sio ki he langi, ki he tō ko eni ko ē he langi. Pea ne sio naʻe ʻi ai e tō pehē kimuʻa. ʻA ia ko e tō ko eni ko ē naʻe sio ki ai, ʻa ia ko ē naʻe talanoa mai ki ai ʻEletā, ʻi he tō ko ia ʻa Lusefā. Sio ʻa Sione ki he langi, heʻene sio ko ē ʻene vīsone, pea ne sio ai ki he pōpoaki ʻo e ʻāngelo ʻe tolu, pea ʻoku ou tui ko e pōpoaki mahino pea kuo maheni ʻaupitopito pea mo e siasi, pea ko e uho e moʻui ʻa e siasi. Ka ko e tuku pē muʻa ke u lau atu pē ʻa e ngaahi potu folofola neongo hono mahinoʻi, koeʻuhi ke lava pē ke toe ʻiloʻi ʻe kinautolu ko ē ʻoku ʻikai ke nau fuʻu aʻu ki ai. Pōpoaki ʻa e ʻāngelo, tohi ko ē Fakahā vahe 14 veesi 6 ki he 12. Pōpoaki ko ia ʻa e ʻāngelo ʻuluaki. Pea ne u mamata ki he ʻāngelo kehe ʻe taha ʻoku puna ʻi he loto langi, kuo ʻiate ia ʻa e ongoongolelei taʻengata, ke malangaʻaki kiate kinautolu ʻoku nofo ʻi he māmani, pea ki he puleʻanga kotoa pē, mo e faʻahinga, mo e lea, mo e kakai, ʻoku pehē ʻaki ʻa e leʻo lahi, Manavahē ki he ʻOtua, pea ʻatu ʻa e fakamālō kiate ia, he kuo hokosia ʻa e feituʻulaʻā ʻo ʻene fakamaau, pea hū kiate ia naʻa ne ngaohi ʻa e langi mo e māmani, pea mo e tahi, mo e ngaahi matavai ʻo e ngaahi vai. Pōpoaki ʻa e ʻāngelo ʻuluaki, ko e pōpoaki lelei, ʻa hono ʻomai ʻo e ongoongolelei, hono fakamahino e ongoongolelei, ko e ongoongolelei ʻo e tokotaha ikuna ka ko Sīsū Kalaisi. Hoko mai leva e pōpoaki ʻa e ʻāngelo hono ua, pea naʻe muimui ʻa e ʻāngelo ʻe toko taha ʻo ne pehē, Kuo hinga ʻa Pāpilone, kuo hinga ia, ʻa e kolo lahi ko ia, koeʻuhi kuo ne fakainuʻi ʻa e puleʻanga kotoa pē ʻi he uaine ʻo e houhau ʻo ʻene feʻauaki. Hangē ko e meʻa ko ē naʻe lave ki ai ʻe ʻEletā mei Uelingatoni, tō ko ia ʻa Lusefā, toe sio pē Sione ko e meʻa tatau, toe fai pē mo e tō ko eni. Ka ko e tama tatau pē. Hoko mai ki he ʻāngelo hono tolu, pea muimui ʻiate kinaua hono tolu e ʻāngelo ʻo ne pehē ʻaki ʻa e leʻo lahi, Kapau ʻe hū ʻe ha taha ki he manu fekai mo hono fakatātā, pea maʻu ʻa e fakaʻilonga ʻi hono foʻi laʻe pe ʻi hono nima, ʻe inu ʻe ia ʻa e uaine ʻo e houhau ʻa e ʻOtua, ʻa ia kuo lingi taʻehuʻi ki he ipu ʻo hono houhau, pea ʻe fakamamahi ia ʻaki ʻa e afi mo e sulifa ʻi he ʻao ʻo e kau ʻāngelo māʻoniʻoni, pea ʻi he ʻao ʻo e Lami, pea ʻe ʻalu hake ʻa e kohu ʻo ʻenau mamahi ʻo taʻengata pea taʻengata, pea ʻoku ʻikai te nau mālōlō ʻi he ʻaho pe ha pō, ʻa kinautolu ʻoku hū ki he manu fekai mo hono fakatātā, pea mo ia ʻoku ne maʻu ʻa e fakaʻilonga ʻo hono hingoa. Ko eni ʻa e kātaki ʻa e kakai māʻoniʻoni, ko eni ʻa kinautolu ʻoku fai ʻa e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua pea mo e tui kiate ia. ʻOku ou tui ko e folofola ko eni, e talanoa ko eni kuo mahino ʻaupito ʻaupito ʻa e talanoa ko eni ʻi he ongoongolelei taʻengata ke tau fili ki ai, pe ko ʻetau fili ki he ʻāngelo hono ua pea mo e tō ko ia ʻa Pāpilone, pea ko e ʻāngelo hono tolu, ne hanga ʻo ʻomai ʻa e fakatokanga ko eni kiate kitautolu, ʻetau fili ai pe ko fē ai ʻa e meʻa. Ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito, mahino ʻaupito ʻaupito ʻa e talanoa ʻoku fai ʻe he ngaahi fakavaʻe ko ia ki he kikite, ʻoku ne hanga ʻo fakamahino e ngaahi meʻa. Pea ʻoku tautolu pē ke tau fili ai hangē ko hono fakamaʻalaʻala mai ʻe he ʻEletā ko ena pea mei Uelingatoni. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito Ngatangata, pea ko e aʻu mai ia ki he fakaʻosinga ʻo e lēsoni ʻo e uike. Again, fakamālō atu kiate kimoua he feilaulau taimi ki he teuteu ʻo e lēsoni ʻo e uike ni. Kimuʻa pē ke tau māvae, ʻoatu pē ʻa e faingamālie, kamata mai pē ʻa e ʻEletā pea mei Uelingatoni. Ha meʻa pē ʻoku ke toe fie tānaki, ko e fakamāʻopoʻopo ki he lēsoni ʻo e ʻaho ni, pea tau toki hoko pē mei ai ki he toketā, Pea ke fai mai pē haʻatau lotu tuku ʻe Toketā. Mālō, mālō ʻaupito. Pea tau aʻu mai ki he tōmui ʻo e ngāue, ʻoku ou fakamālō atu kiate kimoua ʻi he taki ʻoku tau fai. Fakatauange pē ki he ʻOtua ke tāpuekina kimoua ʻi he tō fatongia pea mo e ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku fuesia. ʻIkai ngata ai, ʻoku ou fakamālō foki ki he kau fanongo. ʻOku ou tui ʻoku lahi ʻaupito e niʻihi nau lotu mai pea maʻa e ngāue ʻoku tau fakahoko. Pea ʻoku ou fakamālō lahi atu. Ko e ngāue ni, ʻoku ʻikai ke lava ʻi ha ivi pe ko ha mālohi ha tangata. Ka ʻoku ou tui ko hoʻomou ngaahi lotu ʻoku tokoni lahi ia ki he ngāue ʻoku fai. Mai muʻa ke u fakamāʻopoʻopo pē talanoa ko eni ke u toe foki pē ki he kamataʻanga, hangē naʻa ku lave ki ai, ʻi he vahe ko e 6 ko ʻAisea, ko e talaloto ʻa e motuʻa ni ki he ngāue fakaofo ʻa e ʻOtua naʻe fai maʻaku pea u fou ai he vai ʻo e papitaiso. ʻI hono akoʻi e vahe ko eni. ʻI he ongo tatau naʻe maʻu ʻe ʻAisea, ko e ongo tatau pē ia naʻa ku maʻu he ʻaho naʻa ku tangutu ai. He fai hono akoʻi e folofola. Naʻa ku lele ki he kemi ko eni ʻo lele pē au ʻo ʻeva. Kehe pē ke u aʻu. ʻA e taimi naʻa ku hū ai ki he loki ko eni, fai ai e seminā ko eni. Pea u fanongo ko hono ako e tohi ko eni ʻa ʻAisea. Ko e meʻa tatau pē naʻa ku ongo. Te ofi ange ki he ʻOtua, ʻo te ʻiloʻi ange ia e tōnounou. Ongo e palakū ʻoku ʻi ai e temu. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻE pele pē ngaahi meʻa naʻa ku feinga ke ʻoua naʻa lava ʻe hoko e faʻahinga ongo ko eni ʻoku ou maʻu he taimi ko ia. Fakafetaʻi pē naʻa ne hanga ʻo toʻo e faingataʻa ko ia pea meiate au. Naʻa ku pole ai pē he ʻaho ko ē ke u fou he vai ʻo e papitaiso. Ko e ʻuhinga ko ʻeku ʻilo ʻa e kinohaʻa mo e palakū ʻeku moʻui, ke u hanga ʻo fakatatau ki he ngeia pea mo e lāngilangi ʻo e ʻOtua. ʻOku ou fakaʻamu pē ia kau fanongo. ʻI he fononga ʻoku ta fai, pea mei taimi ʻitāniti. ʻI he ako lēsoni ʻoku ta fai, ʻi hono hoko ko ha meʻa ke u nofo ʻo sio ai ki he tōnounou e taha kehe. Ka tuku muʻa ke u ako e lēsoni. Hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e tuʻunga ʻoku ou ʻi ai. Ka u fekumi ki he māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa pē ia te ne hanga ʻo fakakofu. Ko e vala pē ia naʻe ngaohi ʻe Sihova maʻa ʻIvi mo ʻĀtama te na malu ai. Ko e pulupulu pea mo e māʻoniʻoni pē ʻo e ʻOtua. Ko ia pē te ne hanga ʻo fakakofu ʻaki kitaua ke ta malu ʻi he fonongaʻanga ʻoku ta fononga ai. ʻOku ou tui ko e fakakaukau ia kuo ʻomi ke fakamāʻopoʻopo ʻaki e fakakaukau ko eni. ʻOku ʻi ai ha lelei, ʻoku ʻi ai ha tōnounou ʻi he fonongaʻanga, tuku pē muʻa ke ta kumi pē kia Sihova. Ko ia pē hota fakalelei, ko ia pē hota fakamaʻa ʻi he fonongaʻanga ʻoku ta fai pea mei taimi ki ʻitāniti. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, ʻEletā, pea talamonū atu ki he feinga pea mo e fononga pea mo e ʻEiki ʻoku fakahoko. Toketā? ʻOku ou kaungā kau fakataha pē mo e ʻEletā mei Uelingatoni. Pea ʻoku ou tui ko e fakamāʻopoʻopo ʻema lēsoni, ko ena kuo fakamāʻopoʻopo ʻe he ʻEletā mei Uelingatoni. Ko e vakai ko ē, hangē ko ena vakai ko ē ʻa ʻAisea ʻi he loungutuʻuli. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku fai pē ia ʻi he ongo, pea fai pē ia ʻi he ʻilo pau, pea ko kita pē ʻoku te ʻiloʻi. Pea ʻoku hangē ko e māfana ko ē ʻoku ʻomai ʻe he ʻEletā, kaungā kau fakataha pē mo au. Tau mai ni kuo ʻi ai ha taha ia haohaoa. Ka ko e moʻoni moʻoni ʻa e meʻa ʻoku ne lave ki ai. Ka ʻoku ou tui ko e vakai ko ē ki he lēsoni ko eni pea mo e anga ko ia ʻo e ngaahi fakavaʻe, ko e sio ki he kikite. Mahino ai ʻa e ʻOtua Ko hono māfimafi mo hono lāngilangi. Pea vakai atu ki ai e kau palōfita ko eni heʻenau vīsone, heʻenau sio ki he masani, heʻenau sio ki he nāunauʻia, heʻenau ongoʻi ai ʻa e tuʻunga moʻui ʻikai ke taau. Hangē ko e fakaʻamu e fānaua, mei he tokoua ko eni ʻo e tā mei Uelingatoni, kau fakataha pē mo ia. ʻOku ou tui ko e tau moʻui pea hangē ko e lave ko ē ki he lēsoni uike kuo ʻosi. Ko e fou ia ki he ʻOtua ko e fai ʻaki ʻa e loto lavea mo e loto mafesi. Ko ia ka lava, ke te maʻu e faingamālie, maʻu hato faingamālie ki he kolo masani, Selusalema foʻou ko ia, ʻo teu ʻene mata vīsone ki ai e kau palōfita ko eni. Ko e ʻofa lahi atu, talamonū atu ki he ngāue, ka moua ongo ʻeletā, ʻe fakahoko e ngaahi fatongia, pea mei he ongo siasi ko eni ʻoku mou ʻi ai, pehē pē kiate au, ʻi siasi ʻoku mau kau ki ai, pea ʻe ʻofa lahi atu ki he houʻeiki fanongo, kau mai kāinga siasi, mo kimoutolu kotoa pē ʻoku tau kau fakataha ʻi he polokalama ko eni, ako lēsoni fakauike ʻa e Siasi ʻAhofitu, teuteu atu ki he hāʻele ua mai ʻa Sīsū. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Moʻoni, moʻoni ʻa ʻemau sio ki he lēsoni, pea mo e vīsone naʻe fai ʻe he kau palōfita, kau tangata ko eni. Ko e ʻunu ke ofi ki he ʻAfiona, ko e toe lahi ange ʻemau ʻilo ʻa e likoliko mo e palakū ʻa e anga ʻemau moʻui mo e anga ʻemau fakafeangai ki he ʻAfiona. ʻO hanga ʻe he lēsoni ʻo huhuʻi ʻemau moʻui, tohoaki mai kimautolu. ʻE ʻi ai hamau faingamālie. Koeʻuhi ko e ngaahi talaʻofa mo e ngaahi palōmesi ʻoku foaki ʻe he ʻAfiona kiate kimautolu. Mālie e ngaahi tala fakatātā pea mo e ngaahi talanoa ʻoku tuku mai ʻe he lēsoni ʻa ʻemau vakai ʻi he nāunauʻia pea mo e ngeingeia pea mo e māfimafi ʻo e ʻAfiona. ʻOku ʻikai ʻa mautolu ke mau lava, ke mau mahakulea, ke mau lava ʻaʻau ʻa e nāunau mo e lāngilangi ʻa e ʻAfiona. Ka mau fakafetaʻi pē koeʻuhi ko e kei ʻi ai homau faingamālie ʻoku ke tuku mai kiate kimautolu. Fai ʻemau ako laka mo ʻemau feinga heʻemau ʻilo fakapapau ko kimautolu ko e angahala. Ka naʻe līʻoa mai ʻa langi pea mo hono mei he masani pea mo e taloni, ʻi he ʻaiʻanga kai ʻo e manu pea mei ai ki he kolosi. Koeʻuhi ko e ʻofa hulu faufau ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu. ʻOtua, ʻoku mau fakamālō atu ʻi he tuku faingamālie ʻi he mau kei kau ʻi hono leleakiʻi ʻo e ama. Pea ʻilonga ha kiʻi fatongia, kiʻi palaimaea ʻoku mau pikipiki atu ai, tuku ke mau ʻaonga atu ʻOtua. Fai ai e finangalo ʻo e ʻAfiona. Tāpuaki mai ʻa kimautolu fakataha, pea mo e ongo ʻeletā ko eni, pea mo hono ongo siasi. ʻI he kau palesiteni ʻo e siasi, pehē ki he kāingalotu hono kotoa pē, mo kimautolu kotoa pē houʻeiki fanongo mau kau fakataha houa ko eni. Tāpuaki mai pea ke fakamonūʻia. Mau kole kotoa ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo Sīsū ko e ʻAlo mo e Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Mālō hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa.